Историяны кэлэр көлүөнэҕэ ыччакка туһулаан суруйар интэриэстээх дьон бааллара аҕам саастаах дьону үөрдүүн үөрдэр. Репрессия хааннаах миэлиҥсэтэ саха омук биир бастакы көлүөнэ үөрэхтээхтэрин бүттүүнүн кэриэтэ мэҥиэстибитэ. Мөккүөрдээх кэм туоһулара диэн бу Баайаҕаҕа олорон төрөөн, үөскээн ааспыт дьоннор тустарынан материал хомуйан кинигэ таһаардыбыт. Бу Отоороптор сиэннэрин Любовь Михайловна Григорьеваны кытары уонна дьэ иккиэн бу Баайаҕа дьонун сэргэтин үрдээҕин килэпсиэптэрин тириһиргир эбиппит. Инньэ гынаммыт дьэ сүбэлэһэн бараммыт кинигэтэ оҥоруохха диэн онтон ыла бу 16 сыллаахха көрсөн баран онтон ыла үлэлэһэммит бу кинигэбит күн бүгүн күн сирин көрдө. Үс ини-бии Михаил Василий Никифоров Слепцовтары да бу ыар дьылҕа тумнубатаҕа. Ол да буоллар кинилэр киһилии мөссүөннэрин сүтэрбэккэ, чаҕаан санааларын ыһыктыбакка олох олорон удьуору ууһатан барбыттара. Михаил Петрович, Василий Петрович, Никифор Петрович бары биир ыал оҕолоро. Өссө биир эмиэ Михаил Петрович иккис диэн баар эбит. Ол буоллаҕына бу хоту дойдуга Абый диэки барбыт уонна онтон эргиллибэтэх. Ону хас биирдиилэрин маннык ырытан көрдөххө олохторо-дьаһахтара сүрдээх ыарахан, кытаанах. Урукку кэм оттон репрессия кэмигэр ону киһи барыта билэр. Бу курдук. Ону буоллаҕына Михаил Петрович Уон сылга Соловки лааҕырыгар баран кэлбитэ, Архангельскай уобаласка. Онтон Баһылай Петрович буоллаҕына Сибиир ссылкатыгар үс сыл сыппыта. Онтон Никифор Петрович буоллаҕына бастаан ытарга уурбуттар, онтон 25 сылы биэрбиттэр, онтон дьэ сылга тиийбэт ыйынан босхоломмут. Отороптор олорбут сирдэрэ отор, Ити Баайаҕаҕа баар. Онно кинилэр дьэ эһэлэрэ, аҕалара олохсуйаннар, онно кэргэн ыланнар, онно дьиэ-уот туттаннар олорбуттара. Онтон дьэ бу кинилэр үөрэхтэммиттэрэ. Онон чэ бу оттон урукку кэмҥэ үөрэхтээх дьоннор. Уонна кинилэр оттон бу үһүн репрессиялэммиттэрэ уонна үһүөн реабилитацияламмыттара. Бу буолар кинилэртэн хаалбыт дьон киэн туттуута, курус эрээри сырдык кэриэс түмүгэ.